الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай Риядус-Салихьин жайна доьшуш дара. ТӀаккха Делах кхерарх лаьцна дуьйцуш дара вай, тахана дуьйцур ду хьадисаш, цу хьокъехь даьхкина долу цхьадолу хьадисаш. عن أبي هريرة قال: قيل يا رسول الله، من أكرم الناس؟ Абу ХӀурайратера дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, цу пайхамаре элира везане: «ХӀай Делан элча, мила ву нахах уггар тӀех лераме верг?» قال, пайхамар элира: «أتقاهم». Иза АллахӀах тӀех чӀогӀа кхоьруш берш бу-кх. Уггар лераме нахах диканиг, лераме верг иза, тоьлла верг иза, Делах тӀех чӀогӀа кхоьруш верг ву-кх. Муьлхха тайпанах хьо валахь, муьлхачу къомах хьо валахь, башхалла яц. Делах кхерарца хуьлуш ву нахах уггар тоьлларг, диканиг, Далла гергахь иштта дустуш ду дикалла, оьздалла а бохуш долу хӀума. А нахана гергахь и терзанаш тайп-тайпана ду, цхьаволчо ницкъаца дуьсту, цхьаболчара ахчанца дусту. Амма бусулба наха гӀолехь верг мича хӀуманца, мича терзанца дустуш ду иза? Делах кхерарца. فقالوا: ليس عن هذا نسألك. Сахьабаша элира: «ХӀай Делан элча, оцунах лаьцна ца хаьттинера оха хьоьга. И дацара тхуна лууш дерг». قال, пайхамар элира: فيوسف. Юсуф ву-кх тӀаккха нахах уггар лераме верг. نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. Юсуф пайхамар иза Делан элча ву иза. Элчан кӀант ву иза. Цунна де-да элча ву, цунна де-де-де, цунна де-де-да элча ву, то есть кхоло да. Цунна да, де-да, цунна да, кхо да элча хилла-кх. ИбрахӀим пайхамар, Исхьакъ, Якъуб, Якъуб кӀант Юсуф. ТӀаккха дуьненахь долуш долу дикалла, эхартахь долуш долу дикалла шегахь вовшахкхеттарг ву-кх Юсуф. И ву-кх, элира пайхамар, Ӏалайхиссалам, нахах уггар диканиг. قالوا: ليس عن هذا نسألك. Цара элира юха: «ХӀай Делан элча, цунах лаьцна ца хоьтту оха», аьлла. И дац оха хоьттуш дерг. قال, пайхамар элира: فعن معادن العرب تسألوني. Ӏарбийн баххашах лаьцна хоьттуш ду шу шега? خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. Царах дикох берш муьлш бу хьуна аьлча, джахилиятехь дика а хилла, цул тӀаьхьа бусулба дине баьхкича дика берш бу уьш, нагахь санна динехь кхетам, тӀаккха ахькаму шарӀ царна довзахь. ТӀаккха цундела джахил заманахь а дика хилла волу стаг, хаза оьзда волу, хаза гӀиллакх, комаьрша долуш, майра волуш хилларг. И бусулба дине веача нахах уггар диканиг ву иза, нагахь санна динан ахькамаш цо Ӏамадахь, дин довзахь цунна. Хьадисехь вайна хӀокху декъаца догӀуш дерг муьлха ду, хьадис начала хьалхара ю. Иза пайхамар яьлча нахах уггар гӀоле верг мила ву аьлча. Цо элира, уггар чӀогӀа Делах кхоьруш верг ву аьлла. Иза аятехь деана: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Далла гергахь шу уггар диканиг, везаниг, лерамениг иза АллахӀах тӀех чӀогӀа кхоьруш верг ву шуна аьлла. عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: «إن الدنيا حلوة خضرة». ХӀара дуьне мерза ду иза, баьццара ду иза. «وإن الله مستخلفكم فيها». Шу АллахӀ Дала хӀокху лаьтта тӀехь халифаш хӀиттор ду. ХӀокху лаьтта тӀехь шуна Дала урхалла лур ду. «فينظر كيف تعملون». Дела хьожур ву шуьга, аша муха йо Ӏамал, аша хӀун леладо. «فاتقوا الدنيا», кхералаш дуьненах, «واتقوا النساء», кхералаш зударех. «فإن», кхералаш бохург ду, церан фитнах кхера бохург ду иза. «فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء». Бану Исраилаш, оццул дукха пайхамарш хилла къам ду иза шегахь. Уггар дуьххьара фитна Бану Исраилашна юккъахь зударийн хьокъехь дара шуна. Цигара дӀадоладелла дара шуна церан иза. Элира, хӀара дуьне хаза ду, мерза ду иза. Баьццара ду иза, то есть хӀума баьццара йолуш кхиъна бохуш болу стом, иза мерза а хилча, беза-кх адаман. цуьнан куц хазалой беза, цуьнан чам хазалой беза. И тайпа ду хӀара дуьне, дезалуш ду хӀара дуьнен, хӀара дуьне адаман. Делахь кхералаш боху цу дуьненан фитнах. Масане ву стаг Делах кхоьруш хилла волу дуьнено галваьккхина. Масане вигна цо жоьжахате. Иштта зударех кхералаш, то есть церан фитнах кхералаш боху. Бану Исраилшна юкъахь дуьххьара фитна зударегаш дӀадоладелла ду шуна. Цул тӀаьхьа мел гена даьлла церан гӀуллакх пайхамарш бен а бойуш тӀехь. Цундела зударех долуш долу фитна доккха дуйла а хууш, керста нах цу тӀехь, зударшна тӀехь болх беш бу. Цу бусулба нахах бу бохуш болу нах а, цу керста нахе ладоьгӀуш болу. Уьш цаьрца реза а хуьлуш хьийзаш бу. Тахана бусулба нехан зударшкара хьиджаб дӀадахийта лаьа царна. Зударий тӀе хӀун летта хӀуманаш ю хӀун лелийта лаьа царна. Зударий, божарнах цхьаьна дешийта лаьа царна, цхьаьна болх беш хилийта лаьа царна. ХӀунда аьлча цхьаьна уьш мел бу, вовшах фитна хир ду царна. Стагаршна уггар зе хуьлуш долу, фитна хуьлуш долу хӀума и ду. Балха тӀехь вон хир ду, зина хир ду, дешаршкахь зинаш хир ду. Эхь-бехк дӀадер ду, гӀиллакх дӀадер ду. И жим-жима долуш дӀалолу иза. И хьенан куьйгахула даккха деза хаьа царна. Зударий куьйгахула даккха хьовсу уьш. Зударий эхь дайча, тӀаккха божарнах цхьана хӀумано сеца ца бо. Делах кхерар цуьнгахь дацахь. ТӀаккха и боьхалла а, ирчалла а яржа. Тахана хьиджаб тиллар, никъаб тӀедухар, иза запретить до цара, кхидӀа мел долуш долу хӀума магадо цара. ХӀунда ца магадо цара иза? Шайн махкашкахь хьиджаб лелада а, шайн махкашкахь никъаб лелае а. ХӀунда аьлча цӀеналла ца еза царна, цӀена нах ца беза царна. Царна куколкаш санна доступный зударий беза. ДӀахьаьжча, цунна йолу меже а гуш. Шайн луучу хенахь хьайбанца санна цуьнца цхьалха а уьссуш, зинаш деш. И ду керста нахана дезарг. Шайн керста нах санна хила лаьа царна вайн бусулба зударий, вайн бусулба цӀена болу зударий. ТӀаккха цу тӀе доьдуш а ду иза, цу тӀе даха а дахана иза дукха хьолахь. Цхьа Делах кхоьруш болу зударий биссалц. Шайн Дала шайга дӀахьулъе аьлла йолу меженаш дӀа а хьулъеш. Дала тила ма-аллара шайна тӀе тиллина хьиджаб долуш. Шайн дегӀан меженаш ларъеш. КӀезиг бу уьш. ДӀадан бастабелла зударий дукхалле хьаьжча, кӀезиг бу уьш. Тахана юкъ йогӀу цара тайп-тайпана хӀуманаш. Юкъ йогӀу инстаграмаш, юкъ йогӀу кхинаш. Цу чохь подписчикаш гулбо бохуш, цу чохь шайн лайкаш гулъе бохуш. Шайн Дала хьулде аьлла долуш долу дегӀ, дегӀан меженаш тӀе а йохуш. ТӀаккха и шайн Дала делла долу куц хийца а хуьйцуш. Бат йосош, балдаш досош. Мара дӀабоккхуш, бац беш, тӀетухуш, цхьа хӀуманаш лела а деш. Адам шена тӀедерзадо. Шен дегӀ духка. ТӀетаӀош болу пӀелга дуьхьа. Сурт тӀетаӀош болу лайка дуьхьа. Подписка дуьхьа. Нахаца лелаш болу зудараш механа хӀума леладо. И ирча некъ лелабо. Цхьаберш изза некъа тӀе бовлий боьлхуш хуьлу, делахь шайна луш дуьхьал хӀума а йоцуш. Нахана хазъялархьама, наха шайна подписка йичхьана, лайкаш тӀетаӀийчхьана, цунах реза а хуьлуш. Аллахул мустаӀан. Иштта ирча нах а бу бусулба бу бохучарна юкъахь. Делахь церан бусулба дин маттехь хуьлу, я деш ламаз, я цхьа хӀума а доцуш. ТӀаккха царах тарбала гӀерташ, цхьа жима эхь дерг, бехк берг а, иза царах тарло гӀерташ, жим-жим, жим-жим хӀора дийна и хӀума гуш, хьенех динчух тарло ю ша олий, иштта галйолу. И иштта и галдаккха, и вайна юккъахь, и хӀума хилийта, и вай, и хӀума хезаш, и хӀума гуш вайга привыкать дайта. Арахь а, интернет чохь а, телевизор чохь а, массо а меттехь цӀармат зударий, массо а меттехь боьхалла. И хилийта керста наха лелош ду иза. ХӀунда аьлча боьхалла мел ю, ийман чу вогӀучун иймане ваха хала хир ду, ийман чу воьдучун ийман лардан а хала хир ду. ТӀаккха АллахӀа лардойла вай церан фитнах. Иштта Ибн МасӀуда дуьйцу: أن النبي كان يقول, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара доӀа дора: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Я АллахӀ, ас хьоьга нийсо йоьху, нийсо кхузахь лууш дерг Ӏилма ду боху Ибн Ӏусайминас. Делах хьоьх кхерар доьху, والعفاف, цӀаналла а йоьху, тӀаккха хьарам долчух дӀацӀанлуш, والغنى, бахам боьху. Бахам бохуш дерг кхузахь хӀун ду? Син бахам бу иза. Цхьанна адаме хьо хьашт ца хилар, Деле хьашт хилар, нехан куьйгахь долчуьнга дог диллина хьо хилар, Делан карахь долчуьнга хьо сатуьйсуш хилар. Иштта Абу ТӀариф Ӏадий ибн Хьатим ат-ТаӀис аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар олуш хезира суна: من حلف على يمين, цхьа дуй биъча стага, ثم رأى أتقى لله منها, цул тӀаьхьа, масалан, цхьа хӀума дийр дац я дийр ду аьлла дуй биъна цо, цул тӀаьхьа и дича кхин а чӀогӀа Далла герга ша вуьгур волуш, тӀех чӀогӀа Делах кхерар хир долуш хӀума цунна гичи, فليأت التقوى, тӀаккха Делах кхерар бохуш долу кхочушдойла цо. И ша дийр дац я дийр ду аьлла дуй биъна балахь а. Я шен дуйх каффарат лур ду цо. Масалан, дуй бекъахь: «Валлахи, къамел дийр ма дац аса эцу сайн гергара стагаца», аьлла, хьайн оьгӀаз вахча. ТӀаккха ахь къамел дар, цуьнца гергарло леладар, иза ма ду дезниг. ТӀаккха иза Делах кхерар алсам дерг ду иза. Иза Делах кхерар ду. Ахь и дуй биънехь, къарбир бу ахь и дуй. Ахь и дуйна каффарат лур ду ахь. ГӀолехь дерг, диканиг дерг, масалан, элий ахь, я валлахи, иштта-иштта и хӀума дийр ма дац аьлла, цхьа хӀума хьахадина. Я, масалан, хьенех дина сайн гергара стаг олучу кхин гӀур ма вац со аьлла. Цига вахар гӀоле ду хьуна аьлча, и вахар цига гергарло хӀуттучунна ду иза, и волчу вахар, хьажа хӀотта вахар. ХӀокхахь дуй къарбийр бу ахь. ХӀунда аьлча хьо цига вахар Делах кхоьруш хӀума ду иза, Делах кхерар ду иза. То есть Ӏибадатах ду иза. Далла герга вуьгучу хӀуманах ду иза. Гергарло хӀоттарх ду иза. Цундела и хӀума дийр ду ахь. Ахь дуй биънехь а дийр дац аьлла. Хьайн дуйнах каффарат лур ду ахь. И боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Умаматса дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хутӀба деш хезира шена Ӏадикеран хьаж деш хенахь. Цо элира: «اتقوا الله, АллахӀах кхералаш. АллахӀах кхералаш». «وصلوا خمسكم», шайн пхи ламаз де, «وصوموا شهركم», мархийн бутт кхаба, «وأدوا زكاة أموالكم», шайн даьхнийн закат дӀало, шайн даьхни тӀера, «وأطيعوا أمراءكم», шайн амиршна муьтӀахь хила, «تدخلوا جنة ربكم», аша и дахь, шайн шу кхоьллина волчу Делан ялсамане чу гӀур ду шу. Цу чу гӀур долчарах дойла вай Дала, والحمد لله رب العالمين.